Singhason Pranpri Langso along Karbi Christian Group atum pen education awareness lapen Christmas gift keron asai klempon. Labangso amei along KCG ameiphu John Kathar ahin pen mei japonsi KSA atum pen Singhason Pranpri Langso along lo kecharli anat kepaphidun hup ajok kosonsi lo kecharli aphrang kevan thekjima alam aputhak haihui chingki chingvaipon. Labangso amei Matijong niphai 18 pen pangchengponsi niphai 19 arni an nini apharman KCG abitung ahin pen labangso cheroktok amei pamanpon. Bangso amei along pen kosonsi ove kimi atum lo kecharli kepaphrangdun thekjima lapen atok ano kedo arat atum anta koson pensi kethek nangjima alamthe haihui setame chingvaipon pen jaimek pamanpon. Technology. Isi kosonlo. Nangli kenangji ason an, karju ason an nangchinine pulotangte labangso mobile phone along search pulotangte nangliphan akethak setame nangpiji, answer setame nangpiji. Lapu an aketheklo labangso a mobile phone ba artificial intelligence pusi pu, AI. Setame kejoi ke kachiniji aphan abangke mobile phone pulo na. Lasi lapu an akenangsot. Lake isi AI pulotangte isi computer program. So phone along setame isi computer programs ave pulotangte thangta kali asonsi manpo. Lasi lapen AI abangke dhorom alam setame chinipik. Na kaprek kaprek adhorom alam le nangli riji pu setame chinipik nangthanji. Arnam alam ta chinipik. Nangli kenangji ason an tame longji. Setame labangso a mobile phone lapen labangso AI, artificial intelligence abangke kanghon lapen kangjinso aning abangke ave. Penang amonit atum do thekpik repik atum. Pirthe ason ason keklem thek atum dopik, scientist atum dopik, doctor atum tame dopiklo. Setame kanghon lapen monit aphan kangjinso aning kave atum dopik. News report, KTV News.